Genä bän tarattım. Bir dä geçämedim bu basamaa. Bana etişmeer büülü kristal. Kelepircik, sän ne baarêrsın hem atlêêrsın nicä bozuk? Bän may kiyadı kaçıraceydım ellerimdän. Sän sansın evi taratmışın. Diil evi, elbetki, ama taratmaa beenmeerim. Hem tarattıynan açılmêêrlar eni erlär, boşluklar. Bak sän, bilmäzdim, ani senin oyunnarında var bölä işlär. Sanardım, ani sän fikirsiz basêrsın ekrana, öldüreräk vakıdı. Seläm, dostlar. Siz büün naşey, annaştınız beni korku saabisi mi yapmaa? Sade başlama kikilemää, Pirku. Meraklı mı kiyadın, Pirku? Pek meraklı kiyat, pek. Orada taman annadılêr büük geografiya açılışları için. Nicä asirlär geeri korkusuz, kaavi adamnar açardılar eni kontinent, deniz, ada. Neçin sustun, Pirku? Vaf, vaf. Annat bizä taa. Olsaydı diil sade okumaa bu büük oluşlar için, ama almaa pay onnarda. Aaramaa Amerikayı, açmaa Antarktidayı. Antarktidaya bän dä ozaman seninnän gidecäm, Pirku. Vaf, vaf. Ehe, sän, oglan, duumuşsun yannış vakıtta. Şansora hepsi erlär açık. Dünnemiz aaraştırılı, biyaz lekä kartalarda kalmadı. Bekim açılmadık ada ya da deniz dünnedä kalmadı. Ama yavaş-yavaş eni aaraştırmalar hem tehnologiyalar ilinnederlär insanın yaşamasını. He, nicä smartfon. Smartfon o pek islää bir iş. Ama onun fikirsiz hem terbiyesiz kullanması var nicä yapsın çorbacısını ahmacık. Ne oldu, oolum? Görerim, yok keyfin. Osa acêr bir erin mi? Hepsi islää, mamu. Sade bir iş beni darsıdêr. Ani bän açamayacam eni bayır, eni ada ya da deniz, nicä kahramannar benim kiyatlarımda. Neçin açamayacan, oolum? Sän büü, üüren, da olarsa havezin hem kolayın, git gör kendi gözlerinnän dünnenin gözelliklerini. Ölä, mamu. Ama büüyüncä pek çok vakıt lääzım geçsin. Vakıt ölä yavaş emekleer. Alatlama büümää, uşaam. Var erlär bizim Bucakta, angılarını sän var nicä açasın şindi dä. Bizim vatanımızda var çok zengin istoriyalı erlär. Var bir önemni bayır Komratın yanında. Ne soy bayır? Annat bana onun için, mamu. Bana bunu annattı benim malim. Ona da küçüklüündä dädusu annatmış. Bayırın adı Kıpçak. Evelki vakıtlarda bizim dedelerimiz toplanarmışlar bu bayırın tepesindä, açan lääzımmış önemni karar almaa ya bir iş yapmaa. Bu bayırda dedelär geçirärmişlär yortularını, adetlerini. Mamu, bän isteerim görmää Kıpçak bayırını. Yalvarêrım. Bunu var kolay yapalım, oolum. Gidelim Kıpçak bayırına, deyelim dedelerimizin izlerinä. Dostlarına da olacek meraklı bu ekspediţiya. Gidecäm, sevindirecäm dostlarımı. İlktän doyun be, uşaam. Nicä mekiksin. Filçu, brak raada benim kalemimi, bozma benim kartamı. Bän isteerim doorutmaa senin yannışlıklarını. Vaf! Senin kartanda yok Kanada. Bu hiç diil serioz. Vaf! Filçu, bu Evropanın kartası. Kanadasa bulunêr uzakta, Poyraz Amerikada. Bän işittim sokakta, bir adam telefonda sölärdi kimäsä, ani neetlener gitmää Kanadaya. Onuştan bän sandım, ani Kanada bulunêr neredäsä yakında. Çadır tarafında. Dostlar, yarın biz gidecez gezintiyä. Bir pek anılmış bayıra yollanacez. Ura! Gideriz Antarktidayı açmaa! Köpeksiz orada pek zor olacek. Pek zor. Bän sizinnän barabar. Vaf, vaf. Diil Antarktidaya, Filçu. Biraz taa yakına, Kıpçak bayırına gidecez. Eer varsa haveziniz, elbetki. Bizä annattılar bu bayır için okulda. Bän kayılım. Bilmeerim, neredä bulunêr bu bayır, Ama bän pek isteerim gitmää. Anam brakarsa, elbetki. Senin mamun işidärsä, ani sän kelipircik bütün gün smartfonu elinä almayacan, o seni diil Kıpçak bayırına, ama Kanadaya salverecek. Kanada uzakta. Vaf. Pek uzakta. Sabaa sabaalän erken çıkêrız. Dostlar, büük geografiya açılışlarına karşı. Dünnä kuruldu çoktan, göktän hem dä topraktan. Dünnä kuruldu çoktan, göktän hem dä topraktan. Yıldızlar hem aşılêr, güneş aydınnık başlêêr. Yıldızlar hem aşılêr, güneş aydınnık başlêêr. Üüsek geniş tepelär, duruk derin denizlär. Üüsek geniş tepelär, duruk derin denizlär. Bu evelki gözellää insan doymêêr sevinmää. Bu evelki gözellää insan doymêêr sevinmää. Bu er çok asirlär hem saygılıymış, hem önemniymiş evelki oguzlara. Din yortularını, adet sıralarını bu bayırda geçirärmişlär. Aslı mı, ani burada gömärmişlär çumadan ölän oguzları salgın vakıtlarında? Aslı, Galinacık, burada vardı anmak taşları da, bu kaybelennärä koyulu. Ama sovet vakıtlarında onnar kayıp olmuşlar. Gelecek vakıt da bekim bu bayır genä olacek ölä bir er, angısı birleştirecek hem kuvetlendirecek bizim halkımızı. Bu vakıt gelecek, oolum. Haydi, şindi iildelim başımızı dedelerimizin önündä.